paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Dinok ti papanam dungaw. Inakman ito, Lord, dagiti natang alako, kadagiti nagurder. Tulungan ka na. Ay, saanen, kabailak da ito'y. Ay, ang mga nuag malasakla, ang nukadwa ka pa. Sa anak mat amalas ah. Swerte ato pa. So atulungan ka. Tapno mabibi ay. Ay, saanen. Isupay man ang tidawatom atangdan mo. Sa anak mat kagpatangdan. Tulungan ka nga rin ta asawa ka. Kahit ipatpatag ka. Adula amin. Sige, innakon. Saan unay nga aduday ta i-deliver ko? Susuunak laang hain. Una, ang kaslag tudo man. Saan nga agtudo? Di pa ilang amin si daan amin anateng mo. Ay saan? Ada reject. Dagijay ti si daan ta. Kan may sa inteng, kayat ko ti maaddaan iti kabukbukudak a kwarta. Ngamen, ti honorarium mo, kat umdas lang ang maigatang kadagiti masapsapul ta dito balay. Ay, mala. Sige, inak nga rodan. Alam tayo dakal apayong ta mga noang tudok at mabasa ka. Isupay ngig-iggamak day ta apayong. Sana balay, tadamot kalugong ko. Gulpiag kumalaktan dagiti natang mo, maribanang tailakok dito tersenak. Intun maminsan ton, Mare. Alam latan tay order mo. Ngame, order dagitoy. Ay kuwa na. Duarap pa tapitsay. Adto ti bayad ko. Ay, agyaman ak, Mare. Sige, innako. Nay, agarbis mateng. Sakit awang payong mau. Mabasa ka, Mare. Arbis laday ta. Sige, innako, Mare. Partakaklatan ti magna. Sa anak ko nga aglinaw, tanabasaak maglaangay. Sa bagay, na-deliver ko amin ang anateng ko kadagiti nagurdar. Sutibanang! Napay nga kalkalintuduan ka. Sana balay, tagawid ako, kwarog. Pagtigos kayo ito makasangpot ka. Tapno saan ka ngagsakay. Tayo medyo na po daw, tanday. Wan! Sige, innakon, kwarog. Ay, gana. Nabasaak at alagan. Nuapay mo't ngamin na nagtudo. Di pa'y larabi ngamin ti pa nagtudo na. Ato ti kapay doon. Umigup ka tapno mapulutan ti rusok ma. Ay na, malaminak inteng. Nagpilis ka mula tagamin. Kahit kunak ngagdigos kapay. Malay, tigupan ba ta kapay? Nagkan ngamin ti ulo. Kunak nga alam tayo nakilapayaw. Ang di mo kayat. Nalamin na talaga. Inteng. Kaya't hindi nga rakupin ka. Kan ikis ka pa. Malala, kapi ka pa. Ay nakagluto itinudan. Takanib. Tapno at ada mapudutan tarusok. Naimbag nga oras mo, maribanang. Ay, kastamot kan ka, marituyang. Anya ti gagaram, taadda ka. Ag-agsa pa payla ang umay kamangatan manarsarita. Ay. Saan, aray? Anya nga rod, ti gagaram. Adda nga min kontrata anawat ko, maray. Katapno nabibit ang malpas. Agaya baklaangan iti kadwak. Isuan na lagip ka. Kan amok mo't nagagad ka, maray. Aywan nagagatak apirme. Kan anya ti kontratam aya. Panagdalos iti ruot iti hardin ni Doña Juliana iti nagbeddengan. Sige mapanta, maray. Day talagayam. Sana balay. Agudwata iti bayad, maray. Wen, sige, mapanta nga rod. Mangisagana kan iti balon mo, maray. Tapno sa antan nga agawid inton aldaw. Ay, wen alangarudan.
Tainak mangisagana iti balon ko. Siya kumatikadwang magdalos. Ang damot kontrata ka pa nagkabitay. Ni Maribanang latan ti kaduak. Saan nabalay tan napartak dayjing agtrabaho? Kahit naisagana mo, tibalon mo. Una, oray ti balon mo. Insaganak matang. Ti kaputik ngay. Insaganam. Narigat ay numabasaak. Wun, kumplito. Narigat ti agkalintudwan. Ang mga nuwag sakita, tuyang. Una, panagtutudo ita. Iso akasapulan ti payang wano kaputay. Ala, intangaruday, nagtrabaho. Haddan tumanan kwartata, tuyang. Una, aggagita tapno adda kwartata. Wain, agagit ta. Ang naskin mo't ngayuwanan ta ti salunat ta. Kaya't nasa wain, no agtu daw. Aglinong ta, with no agkaputi ta. Tanarigat, ti agkalintudwan. Wan, badong, amukday ta. Sigurado ka di amayak tirik ng banang. Idi rabi ikat, madin sapay la tirik na. Kung nam aguriguran ka, sa itak, ikatrabaho. Mayaten tiriknak. Iso nga ron ngayon nakagtrabaho, tapno adda kwarta. Una nga madingaro tirik na iti rabi, ang mga nukumaro. Saan? Kunak mait. Maribanang! Nay, adaytan ni Marituyang. Umay na kundagasan. Tay balon mo, di mo liplipatan. Wan, dayto nay, bit-bit kaon. Tika putin na, ang mga nagtudo. Saanin anas kan? Sige, innakaon. Naimbag ta na sabat kaya, una na tuyang. Antibanang. Apa ay kwarog? Adda ko may patrabaho kada kaya, uno kayat siyaw. Anya day ta, kwaraw. Yung kay ko magdalos iti ruot iti arubayak. Ken iti sikigan. Kastamatan iti likudan ti balay kaw. Tanay, jak masangaw. Ay katuan day talagayam. Ay nagsaya aten kwaraw. Jak masangaw. Makumikumak nga minidya banggag kaw. Ken iti pa nagpasadak. Mano, ti itangdan mo kada kami? Kontratain nyo laangan. Ay una, sigay, kalpasan ti kontrata mi ijay ayan ni Doña Juliana. Umalatiw kamay, ijay ayan ma. Nagkaputi akon maray. Ingkamutan agkaputay tani agarbisan ang mga nuipigsana. Saanan? Ipalpas takit din dahito trabaho ta. Ay sos, agarbis atalagan, ay agkaputi kan. Ay, jak nga ron nagala iti kaputek. Anya, ay madi amaray. Mabasa ka Alakit din. Ituloy tante agdalos iti ruot. Aglinong kan maray, tasya akong timang itulaw. Ay, kaano pa'y amalpas, no si kalaan ti trabaho. Nanananay, ay sos, agtudaw maray. Ay, katbay nga agtudaw. Ala, ituloy mo kit din ti aramidam. Ingkakit aglinungan maray. Saanen? Sana balay, tadanda ni malpas ti trabaho ta. Agtududo. Ngam, awang kaputi ni Maribanang. Nila ang Marituyang tinakakaputi. Ay, Maribanang! Marituyang! Dumagas kay Mampay, tagkapi kayaw! Libre! Ay, alaman nga rod, Marikuanang. Pagkapyan na kami man. Sige man maray, tanay, nalamay. Sige, anda kapi dita termos. Anda magtasa ditan. Ibukbuk yu latta. Nitib day takapay, naimas. Anda nasukar na. Siya kong tagibukbaw. Naglamay na talaga. At iti ka pa, Maribanang. Agyaman na hak. Apay nga minadi ka kaputi aya, Maribanang. Nabasbasakan. Sana bale, tagsukatak to ijabalay me. Ay, agsakit ka, ano kasta. Ay na, babakit tayo. Saan tayo nakasidiubing tayo, anapig sa ti resistensya tayo. Ano kasto'y ngagdudaw kat agtataray tayo, agkikinamat. When ngagpaisaw, agtataray tayo iti ngagdidigos iti dudaw.
Malagip ko pa'y agbibinarsak tayo itipitak. Ay! Lalaki din, maribanang. Igubom ta kapim, tagawid kan tanay. Malamlamin kan. Ay, agsa pagayaman. Apay ngay. Nagsakit matan ti ulo ko. Banang, nakarain ka gaya man. Nakaluto ako ni iti armusarta. Longganisa kay itlog. Ay, nainteng. Nasakit matan ti bagbagig. Ay, nalabit ati pan nakatudom dahi ta edi kalman. Madehi tirig na ka. Agtrangkaso aksamatan. Lukas ta, saan ka makaumay, Maray? Saan man, Maray? Umayak Sayang matipurdiyak ka ni Kuarog. Anya? Agpurdiyak ka kat masakit ka dungo. Na. Ay, sayang mat. Ay, aginan akalaengon, Maray. Sana balay. Adupay di ta timabalin mo apagpurdiyaan. Da kamilatan kin ni Mari Clara timapan. Tamasakit ka mo. Sa anak masakit, Mari Tuyang. Ken, sana balay. Tanagtumara ko ni Tiagas. Ay, saan kan amapan? Ang mga nukumaro tarik-rik na. Sayang nga, Rod. Ay, subag ka talaga. Mala, makaamu ka. May salangal daw ti pa nagtrabaho yaw. Antay, nanatuyang. Ngam kontrata latan. Tadi kayo mo't mabantayan. Ay, manungay. Hindi na kami baratin na. Sa bulatan. Total, may salangmat nga aldaw yun dayta. Sige, Kuarog. Mangrugi kami. Apay nga akaslag kakapsot ka, Antay. Ay, saan, Kuarog? Adan sa mo trik-rik na. Madia talaga tirik na. Ngam nagpilit nga imay. Sayang ka no timatgadan na kun ka. Anya? Ay nantay. Numaditirik na. Agsubli kayong tulangan iti sa bali agundaway. Sige kit din. Mangrugi kami. Tap numalpas kat itad mo adagos titangdan me. Maribanang, saan mong samot akabailan? Madlaw nga agkakapsot ka. Magawid ka laungon. Ay, kabailak, Mare. Sapay di ka manan nang itugot iti kaputay. Ang mga no agtudo manon. Saan nga agtudo na ito'y? Di ta mula ang amaray. Nay, ay sos, agtudo manon. Alak, intaglinong maray. Umaykan! Ituloy takit din. Ay, umaykan! Ay, di nakiguyod, Mare. Ay, nasalbag da di atudaw. Kalaat ang nagtudo. Sa ita, kalaat manin ang nagsardang. Kaslay gagagara na. Ay, sana bale. Tamalpas tanto'y daldalo santa, Mare. Ay namaray, agkakapsot kan at talaga. Agawitan. Ituloy ta inton mayaton tiriknam. Ay, saanan? Basit lang ti ipalpas ta. Sigurado ka, akabaulampay, Maray? Wen, Mare. Kabaulak aging gaamalpas. Pag isugaya mangkay, nakaluto kan. Umayak makipangan, mabisina ka una yan. Ay, apay nga may adi ka aglutaw. Naganda yung rutin ng ituludak iji ng arkila kanyak. Kun mabisina ko una yan. Iswa naglayo na kung dito yung balayaw. Tamok nga damakan. Ayan yan tay, tamangan tayaw. Ay, pwede ti bagbagin na. Anda ija silad. Ha? Nadlaw ko ang maditirik na idiagsapa. Ngam nagtrabaho dalat ta kininana to yang. Supag nga ron. Kamang ipanitikanin na iji silid niya, wangkal. Ay, halaman nga ron. Sige, manggao ka, itiipan ko. Mangan kan ba na? Inig ko ti kanam. Dito'y kalatan silid amangan. Enteng. Talaga, maditirik na. Yung baga keng kaitay, asaan ka na mapan agtrabaho ta maditirik na.
Tama nga no kumaro kunak. Ngam nagpilit ka. Anya ngay? Ay na. Made talaga tirik na. Ay, subag ka tumat ngamin. Ay, nagagat ka amanggad. Ang baybay amat tibagim. Anya nga ti serbiti kwartam. No mapanmadlat ti agas mo. Mga dua kurang pa. Nagsakit ti ulo. Okay. Ipan kayo di ospital? Saan? Ag tumarak latan iti para gurigor. Tagbarak ngamen. Sige. Tagbagatanga ka ni Kwarog. Iti agas a para gurigaw. Kumusta tirik na, Maribanang? Umayda ka sa rungkaran, Maray. Ngamain, masakit kagayam. Gagangay lada ito agurigor. Bayatan teriknak. Ay, kasano ngamin adi ka ag sakit, Mare. Kat agkalkalin tuduan ka, mait. Nagagat ka nga agpaisaw, Maribanang. Ang di mo matayuan ang tibagay. Naimbag ata kas talaang tinapagtengmaw. Nungay, ta na ospital ka. Ay, narigrigat ano kasta, Mare. Dakdakkel ti magastos mo. Ay, wan. Husto kayo. Saanen ang maulit pa'y? Rumbang laeng, Mare. Wan, manggad tayo. Tapno maadan tayo iti kwarta. Ngamnasken mat adi tay baybay anti bagi tayo, Tawan serbiti kwarta tayo, nagsakit tayo, mate. Husto ni Marikuanang, Maribanang. Wan, kukumare. Amok ikan. Kat agyaman ak, iti palagip iyo. Mayatan tirik nak inteng. Iso nga ing kami manan ang trabaho kan ni Marituyang. Ada kontrata mi ije garden ni Kakainggo. Agdalos kami man iti root. Sige Ang mga laka iti kaputim ang mga nagtudaw. Wen ka day. Adda kaputik. Kandi kagkalintudwan ta mga nagsakit kan tumanin. Wen inteng. Amok itan. Laglagi pa. Uray adu ti matgadam nagsakit ka mat. Tabaybay am ti bagem. Ewan matla serbin na. Wen inteng. Amok daytan. Very good. Taldeng guya. Ay nabanang, di ka agsubsubag, kasi kamot laang ti madaksan. Ay wanang tabagim, tapno saan ka nga agsakit. Ala sige, dutan tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysunat. Dawanin ang labi na tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat ken iti direksyon ni Voyji Puklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangag. Kapitan Inteng. Ada ka magaya mundong. Ay, agtugaw ka ta magantan. Sa anak pa'y amabisen, inteng. Ay, di mo ibusin daytain na po'y. Ibat siyam ni Suzy. Sino Suzy? Siyempre, jay asok Anya, nangyawid ka iti aso? Wen, intad ti kumarek. Iso nga inalak tapno addaman ti kadkadwak dito balay. Hay! Adda parikot, inteng. Mamit adya kayat nga da aso dito'y balay. Ay, sana bale, taikulong ko ni Suzy. Makaamo ka. Sigurado asan ang makarwar ti asaw. Tama nga no dadailan na dagiti mula ti kaaruba. Pabasin sa mga aso, dun Nay, pinakan ko matitay.
Apay nga ron analaaw launay. Ang mga nadalim mabas a tao. Siripom mankit de. Sika apay nga ipaundak. Na, siripom na ang may. Ay di nakman disturbon. Kaya kung di maturog, tada pa'y jutik iji barangay hall inton bigas. Ha? Makapaasar ka. Rumor ka. Ingka kita ang titarakan mo. Suzy! Ato yung tikanams. Apay nga eh. Awan mo ni Suzy, itikulungan na. Ay, Inteng! Nakitkitam ka din ni Suzy! Ay, saan ba? Apay, ayan! Awan mo dito kulungan na. Ayan! Sa dinong ay tinapanan ni Suzy. Day tati kun kunak dungaw. Kasanaw no napandita ka ruba. Wano saan? Ang mga no naatalan ija kalsada. Ay, saan? Saan ang mabalhin, Inteng? Ingka nga rin din sa puli! Tuyang! Tuyang! Apay aya. Umay mo kita ang dagiti masitas mau! Apay aya. Ano dagiti masitas ka? Kita dinadail da ito nga aso. Ay saus. Sapay nagngingina dagita. Asinaw takin kuko iti day tangasaw. Diyak mo ano asinaw. At damot hindi tayo diri mo ara. Ay, nangingina pa'y dagita masitas ko ng day tangasaw. Ay, di mo dangdang randay tanga aso, Tuyang. Ay, aglisi ka ba daw? Ay, di mo sagsagi dun day tanga aso ko nagmait. Madamdama si kapay tinaireklamaw. Maamuak lang no asino te akin kuko iti day tangasaw. Ipabayad ko dagiti masitas ko adinadaan na. Antaw ti ka na, Blackie. Dito nagbate, bagi mo. Ay! Asino tinangibaga at pakanom day tangasaw, Di ka lagi di masyanin, Tuyang. Kita ang dagiti matala. Nakakaasya. Ay, kagurgurak day tangasaw. Agasam, nagngingina dagiti dinadaol na amulak. Maawatam ko ata asukit nga raw. Anyang itam muna day ka. Ay, no sana ka makapagtapal. Ang mga Di mo dangdang randeta. Nalpas lang arudan. Kontrolan man day tangiwat mo. Kababayin ka dagiti karo ba? Amom ka dahin numanutig gatad dagiti masitas ko adinadaol na. Saan lang abaing timail? Umabot pa'y iti mano arribaw! Isubli ko na iti binulog ko apala, tataba daw. Agyaman akwarog. Inyangay day. Kasla di asumot niyan tibanang day ta nakakulong iti kulungan da tataba daw. Anya tikit kita kwarog. Ha? Ay, kwa! Awan tataba daw. Already mo ibaga. Amok no anya, kwarog. Ha? Day ta asaw ang nakakulong. Kat saan mi akukwa? Ha? Simbang putlaang dito'y balay itay agsapa. Saan mi mat niya amaw no asino ti akin kukwa? Amok no asino ti aking kukway ti day ta nga asaw, tataba daw. Asinaw, ibagam nga rodan tapno isublimain. Kagurang amin ni Tuyang ko day ta nga asaw. Tad dinadail na dagiti mula na amasitas. Niyan tibanang. Anya? Nangagaw timbaga ni Kwarong itay. Di ka manan makiap-apakin ni Kumarim Tuyang. Ipabayad ko lang dagiti masitas ko adinadaol ti aso na. Masapol pa'y laeng ayang ipabayad mo. Ay katuna, nakangingina dagijay. Kan maysa. Manon abulan nga inay ay wanak dagiti masitas kao. Ha? Saan magsiguro nga ingagara ni Maribanang Inggagara naman kan saan? Ha? Rombang abayadan na! Suzy! Sa dino ti ayan mo! Ay, itay pa'y lang agpagnaak. Diyak moten makita ni Suzy. Maribanang,
Asino ti sapsapulam? Ay, ni man Suzy, Maray. Susay! Wen, jay asok. Mapukpukaw nga rod. Amangan no limabas ditoy. Anyat kolor na aya? Brown, Maray. Na, awam matilim mablaba sa brown. Ay, sa dino nga tati ayan day jay Suzy. Ay, apay nga minadi mo ing kulong. Inkulong kumat. Ngam nakabulos nga rod. Amangan no pinidot dan nang runa dagiti mamartag. Nay, da kayo umat na nabanang. Anya ti gagarayaw. Ay, umay ko la damagan. No adda na yaw awan nga aso dito balay mo, Jepot. Asaw? Wen, brown ti kulor na. Mapukpukaw nga minti asok ani Suzy. Ay, saan ka di naibaga kada kayo ni Chip Kwaraw? Anya ti di na naibaga. Kasla na dakamat na. Ang nakita na ti aso yaw ijaayan da na natuyang. No kasta, adda ni Suzy iti ayan da marituyan. Sana ka sigurado. Ngam, ingka kitaan ijay Amangan mat no adda ijay. Sige man nga rod, Jipot. Agpakada akon, tama pa nakiti ayan da marituyan. Agyaman nakiti na ibagam, Jipot. Awan anyaman na, nana. Ipudno gayam tinaibagan ni Jepot. Adda ni Suzy dito balay da marituyan. Day, maribanang. Anya ti sirsiripam. Ay na, Maray. Alaag ko man ni Suzy. Dito'y gayam tinapanan na. Asom gayam day ta, Maray. Ay, wen, Maray. Sakbay ang maalam day ta asom. Bayadampay nga umuna dagiti dinadaal na masitas ka. Anya? Sakbay nga alaam day ta asom. Bayadampay nga umuna dagiti dinadaal na amasitas ka kuna. Na. Ado day jay, Maray. Umabot iti mano aribo. At tilisaan. Kaloribo, Maray? Wan, day tatigatag ti dinadaal na amula. Na, sinubra am samatan marituyang. Anya sinubraan nga bagbagam. Kurang paikit di aday ta. Ay, saan? Saan ko abayadan day ta? No kasta nga raud. Saan mo mat ang maala day ta asom? Mano tinagastos ko kada kita masitas ko? Ita, dadaulan na laan. Saan ang mabalayng ti kasta kanyak, Maray? Ilakok topay na ta asom. Paunaganak marituyang. Sa anak nga agawid no saan ko akadwa ni Suzy. Bayadampay dagiti dinadaal na masitas ko kunak mag. Suzy! Apay ngamin aya nga ipilit mo, maribanang. Apay, asom nga rod ni Suzy? Asom aya? Ay, awan bain mo, Maray. Basol mo matlaang dayto napasamak. Apay ngamin adi mo inkalay di asom. Paunaganak nga rod, tala ako ni Suzy. Di mo ipilit ti kayat mo kuna. May siya! Twa! Kayat na, taibulos ko ni Blackie nga aso. Matangaminan ni Suzy. Tapno pumanawak ko. Bayadampay dagiti dinadaal na kunak lang arudan. Dagulit ka. Ha? Ibulos ko man langan ni Blackie. Tada kayo tagtungtang. Sige, Blackie. Rumwar ka. Sige, Maray. Da kayo pa'y langan ni Blackie. Tagtungtang ha. Ayaban naktaon no agdan ibayad na. Ay, marituyang! Saan ka pumanaw? Nasarakam ka diti asom. Wen, adda ijayan da marituyang. Maasarak. Tadi na kayat nga itad ni Suzy kanyak. Apay nga? Agbayad ak kanu pa iti 3,000. Anda. Ay. Apay.
Apay ngagbayad ka kano iti talo ribaw. Ay, diyak mo iti day dya marituyang. Sapay bisyak ita. Awan oras ko amapan iti ayanda. Ibaon mo man kit di da jepot ken kwarog. No siyak ngamin ti mapan. Mga no ipasabat ni marituyang jay aso da. Sige. Kasaritak to ida. Mapanta ka no iti ayan danana to yang jipaut. Anya ti aramidin tayo jay, Chip. Inta ka no alang jay aso ni Antibanang. Saan ka di pa'y nga inted ni Nana Tuyang? Saan ka no pa'y? Pagbaybayadan na ngamin ni Antibanang iti 3,000. Agasam nga iday ta, Chip. Isumuti ko na ni Anggail. Ngam narigat ti agsasaw jipaut. Tas saan tamot nga amaw no anya tinapasamak. Unmat kit di Kat, anya nga oras ama panta? As soon as possible. Madanagan ngaminan ni Antibanang iti aso na. May kayo mat dito balay, jipaut, kwarog. Anya ti masyapol yaw. Umay mi kumalaan ni Susi nga aso ni Antibanang, tata. Mabitlaan nga raw, taalaak ni Susi. Tikunam kanyak. At dasing singer ni Nana Tuyang. Ngumawan mo't gayam, Chip. Wanya raw. Amang ano nagulbod mo't ni Antibanang. Agtuyan ni Susi. Anya aramidon si kabadaw. Ay kwa, itad ko ni Susi kada kwarog ate isudan timang tad kini Maribanag. Ay sana mabalay. Apay ko ma. Mudtay day ta nga asaw kwarog. Ha? Sakbay nga alain nyo day ta. Agbayad kayo pa iti 3,000. 3,000? Katuang, bayad dagiti masitas ko adinadaol ti asaw ni Maribanang. Ala, agawid kayaw. Isublit tulaan ni Susi no addayay 3,000. Anya ti narami jo iti ayan danana Tuyang. Close friend, jipot. Nakita ngamin anaggapo kayo iti ayanda. Mapan mi kumaalaan ni Susi, nga aso ni Nana Banang. Ituloy mo, Chip. Saan nga intid ni Nana Tuyang? Tanas ka nabayadan ni Antibanang dagiti masitas ni Nana Tuyang adi nadahil ti aso na. Ay, sapay nagmamayat kan ni nginaan dagiti masetas ni Nana Tuyang. Imbagayo ka din kan ni Kapitan? Saan pa'y nga raw? Ibagamin to kenkwana, close friend. Ay, ala, mabitlaan nga, tamang isaganak, iti merindaan tayo. Adda kagaya man inteng, ni Susi ngay. Saan na naalad akwarog? Nasken abayadan pa iti pinirdi ti asom amulan ni Marituyang. Anya. Lukayat mo amala di asom. Agbayad ka iti 3,000. Nah, pangalak ngay iti 3,000. Ilakumkit din ti asom. Ay, saan ang mabalain? Ay, mga no ada maipautang mo kanyak. Sa dino nga mo ti pangalak iti kwartak. Jay honorarium mo Ay saan na mabalindungaw. Apay ngamin, adi mo ingkulong anasaya at ni Suzy. Ibasol mo. Marituyang! Maray! Anya ti masapul mo, Maribanang. Umay ko alaan ni Suzy nga asok. Adto ti 3,000. Bayad ti mulam adinadaol na. Ay na, finally. Nagyaman ako na, Maribanang. Awan anyaman na, Marituyang. Pasensya ka, iti inaramid ni Suzy. Okay lang, Maray. Sana balay, tabi na yadam matang. Ay, naimbaglangan taada na diskitar ko. Inton maminsan, ikulong mo anay bagyaso, Maray. Tanay, narigat no makabulos, taado ti madadaol na amula dagiti kaaruba. Ay, wan, Maray. Awan lat discount na ti bayadak. Naa, tahumirit pay. Ay, awan, Maray, awan. Mala,
Mabit lang tayo nakalaan ni Suzy Maray. Ay, nanabanang. Inton maminsan, ikulong mo anaimbag day tatarakan mo. Itikas na, saan da ka aguraan dagiti kaaruban? Ala, sige! Dinan, tinagibusan ti sa balipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Sound effects, Joker Anas Basi. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iting ko'y panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga orasyon amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Gawanin nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Kaunting lipstick, kaunting pulbos. Ay na, nagpintas akon. Ay, la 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 la. Ay, Dungaw, apay ang nagbayad ka ditang agsasarming. Tilay pospositit mo dito bagim. At tilay apros mo dito rupa. Amom Enteng, adda ka no bisita may. Kat maurnong kami amin akamang ti Women's Association. Ay kababain mo ta, no jak ornosan ti bagay. Nangruna, kat nataer a kapitan ti asawa. Oh, is that true? Kasla sa bali nga min tagparparik na kanyak kay. Sapay nagado dagiti construction worker ni Donre. No da makita da babae, bakit man, wano balasang. Ay na! Nagpikit, ikikita da. Anya? Aya, di ka agdanag, Enteng. Tadyak pampansinan dagita at tao. Sigurado ka? Sapay, nakabangpanglo ka. Ken blooming ka. Wanda, adaman na, text bit mo apulis. Pulis? Awanan dayjay Enteng. Ay, friend ko lang dayjay ide. Ang adda text mate ko ita. Soldado. Anda! May sa apulis ide? Sa ito? Soldado manay. Katuan, anya ko mati parikaw. Kat friend lang man. Saan ko mat akarelasyon? Friend only. Maawatam, Enteng. Is that true? Katuan mat. Sige, inakaw na tamangan no maladawak iti meeting, may. Saan kalata ko man arumrumbar? Ay na, Enteng, adday ta ka manan. Agim imon kakaday. Saan? Ay na, Enteng, pairutam day tatornilyo ti utak mo. Tapno aglimpyaw. Ay, inakon. Saan ka amanak ta? Sabay agpaspasik si ang magmagna. Ay marikwadag. Abay, kanayon ka din nga agbarbartak na kita construction worker dito tersina.
Nay, aguray ka, Kapitan. Agong unget ka kaday? Saan? Damdam agaklaon? Na, agong unget ka mo't, Kapitan. Apay aya. Na, ay, unang paso niya. Naglawag ang makita dahi tabalay may no at daki inom ditay. Ha? Ay, marikwanan. Ya kaya't nga ginom dagiti construction worker ni Don Ready to Tirsinam. Ah? Nay, apay ngay. Kat saan damot nga agkibkibor, Kapitan. Kan agbayad damay. Sayang matiganan siyak, Na, Uray pay. Basta saan ka nga agpapainom dito Tirsinam. That's an order, Ay na, Kapitan. Sursurutat mo ti reglamento dito barangay. Ano alas 8 iti rabe ay. Awanan di agi inumpay. Kan may sa, natulnog mo dagi a construction worker. Tasaan damot ngagbardag. Agas lakan no ti bannog da. Ay, uray pay. Anya? Ay, basta agtungpal ka kanya. Tasyak ti kapitan. Na, Sige. Bayadam nga rod amin alakok nga arak, Kapitan. Iti kasta, sa anak mo tamalugi 20,000 amay na agraman ganan siyak ijay. yan. Ay na. Naggagat ka mo nga agbunga asili. Naimbagla nga taimula ka. Tanagagat kagayam nga agbunga. Ay na. Makaay-ayo ka aboy-boyaan. Ay na. Naimbag nga orasyon, ma'am. Nataor alalaki. Ay naimbag nga oras mo, mat. Anya ti ka sa pulam. Sili, ma'am? Ha? Silay? Wan, ma'am. Mabalin ka diti dumawat iti sili yo, ma'am? Ay katuwan sige, umay ka. Agpuros kalata iti silay. Ay, banag. Asino di kasarsaritam alalaki iti ayan ti silay. May sakano a construction worker dita. Ti ipapaaramid nga ni Don Ray a mansyon na. Anya garo ti aramidan yo di puon ti silay. Anya? Puon ti silay nga ibagbagam may. Agtungtungtung kayo. Anya, tinagsarita niya. Ti kunana, inteng, kat numabalin ka no ti dumawat iti silay. Iso ako nak, mga lakalata. Sigurado ka iti dayta nagtungtungan niya. Tanya ti amam ang nagtungtungan may, aber. Anya nga ti amo. Ay, inteng aya. Pag-imunam samot na dya agwapaw. Na, makita? Gwapo pa'y gayam. Ay, jak amukan ka. Punumat nga may. Sumargan ka nintay. Nung masurunak ka, talawan ka. Apay, parinteng. Anya ti bambantayam dito parangan yaw. Dayta po ti sili. Ha? Tapay? Wala, tapno awan ti umay agpurpuros. Uray siyak? Ay, sapay dayta sili o ti gagarak pare. Nagdawat ako ma. No sika, no problem. Sige, mangpuros ka lang ta paray. Ay, agyaman ka pare. Aguray ka. Sino ay dagiti bawal nga umay agpuros iti sili o pare? Dagita man jak amo at tao. Ako naman di na makakita iti babae. Ha? Sino dangay? Ay basta. Jak amo at tao. Matangak iti suka, maray. Pagsawsawak man. Silingay, at dasag 5 pesos. 5 bukol. Ay, sanay. Nakadawat ak iti sili da parinteng. At danadlaw ko kinkwana. Kaslad da kagura na. Jakman amon sino ti kagura ni Kapitan? Tauray siya kat nadlaw ko kang kuana dayta. At nadakamat na. Ito'y napanak nagdawat iti sili da. Di namut innaganan. Wen ka ba daw? At dalakit di pagimimunan na. Ha? Kaya't naasawain. At dalalaki ni Maribanang? Awam mo tiyam mo.
Day talaang nga tagpaspasik si ita ni Maribanang. Uray mo ni Tuyang ka. Nagpaspasiksay. Ay, sa bagay. Oray siya ka. Angam sa anak nga agpaspasik siya. Namkit day, or-ornosag matibagik Sino nga iti lalaki ni Maribanang? Jak mo Angam pa nagkunakaawan. Ngamin awam mo nasasauna kanyak. Aya, Nga may no da sikrito na ibaga na kanyak. Siyakla ang tipang ibagaan na. sino nga nga tati pagimimunan ni Parintay? Kasla dalim mabas iti paraangan nakitaan. Hay! Anyat ararami dita. Sir. Mga lakman iti silyo. Darasim ti mga lakad pumanaw kan. Huston da ito'y napuros ko alima, sir. Sige, inakon. Anya ka di day Thank you. kainteng. Na, apay anak kabalabal ka lang iti tuwalya. Ay, kadigdigos ko nga rod. Kat inasitgan ka. Tanang ngagkaw nga da kasurun mo. Si kansamat ti sisi imanda dito'y panan. Kundi dawat da iti sili, tagayam, sikat ti umay dakit kitaan. Anya? Adalah mata kuatak amat di banang danugak tamulakat mau. Naa. Ay, jak amukan ka alaklakayan. Inak man lang pelusan. Ay na, isa pa'y nagbanglog siyam. Ay nagbanglog, di naramat na asyampukan batsaw. Ay na. Makasi nga ka iti panagbuyak iti TV. Pumanag na ka dita. Sapay paborito ti artista day taboy-buyak. Ni Coco Martin. Kasla nga min ada tao di tarwan. Banang, saan ka rumrumor Ha? Wala. Ada katulang mo niya. Anya? Sino ay atin nakita mataaw? Dita ka kunak na. Pangkurak na tamang sirsirip ka. Di ka rumrumor kunak. Hay! Anak yan aramidam dita. Salbag ka. Dumawat ako mamanan iti sili. Ay, salbag ka. Saan ka umumayan? Di ba nang tisubla-subla man niya? Pasili-sili ka pa ila dita. Ngayon ni gayang ba ng tigagaram? Nung nakapuros kan, ikan! Dada. Ay, nagimasin na ito'y buko Diyos ngayon pa inumukan niya kwarog. Mananggal. Mulak day talita likodan ti balay ka. Aya, dagayang bunga tayo nyugmaon. Gaya manggal. Anya di nadamag ka. Nga inungtam di agal-ala iti silay. Kasano, kahit namin nagsubli-subli. Ha? Nagsubli-subli. Anggal? Win! Ninsabot antim abanang ti subsublan na. Aya. Wan siguro anggal. Mabalin na kasta. Ngamin. No kita umitan ni antibanang. Nakahirday. Nakapidikyaur. Nakamanikyaur. Nakahirbantay. Kan fitted pa'y di bado na. Kan di pantalon na. Ayaw. Sabay pasig ababaro dagiti construction worker dita. Kat agiinom da dita tersina ni nanakwanang. Sabay asidag kayo lang. Iswa na labay. Nya antibanang tisip-siputan lang. Ay sumardang kaman mo. Tadapudot ti darak kan ulok. Ha? Perme anagred ti kulor nan ti darak. Ay, sapay agburbura kan. Kan agap ako yan. Ha? Ay, sige anggal. Ibusam day ta na lami sa buko jaws. Tapno masabsaban ti agap apoy adaram. Ay, dahay. Wala anggal. Mayatain. Nalami isang ti daram. Ay, saan ba? Umay ka, takuyugon nakita. Sa dinaw. Adala kayat ko, apanagnikan. Takwat, doon da kadwa itan ni Badang, iti silid may. Ha? Tuktukot na iti front door. Kat bantayam ti tawa ti silid may, no da lumagtaw. Nawatam? Sige anggal. Bantayak ti tama yan. Sige, tapigsak ti permi amang tuktok iti ridaw. Tapno mangagda.
Sakto aglimbag. Wanang kail. Mga laki iti bato apang tuktok niya utap no napigsa. Wan. Ito abataw. Itok-tok ko iti ridaw. Kitag manudi ka matiliw alalakay. Na. Awan mo. Tok-tok pa iti mas napigpigsa. Kasano ko arag? Negatay bangkay. Ay. Awan samot ni Banang di taunang. Bangkay. Nagmayat mo't dito yung mulay o asilang. Agluluom amin na nabungan ha. Asino mo't sana mainggan yung agpuros ngay. Kan makaya ayaw mo't ngamin. Ada umasidig ko araw. Ha? Wapo anggal. Tay karasubli dito yung agkaradawat iti silay. Ngam di antim abanang tigagara na. Naimbag nga orasyo. Dumawatak man iti silyo. Na, sika man din. Ay sige, urusam amin ng abunga ti silay. Tapno saan kan gagkarasubli. Piso ka di day ti kasurun mo unay anggal. Wan? Tay ko na malo magto iti taway o akadwa ni Antibanang. Ngam atap mo lagayam. Wan? Sa payagbagay tanggal. Ngamin, gwapo day di alalaki. Apay, saan na kaya, gwapo? Kwanggal. Agpaubing kamot ngamin Kaya't nasa wine, agdigos ka, agpukis ka, agahit ka, agbangbanglo ka, agsuot ka itinadalo sa badaw, kan agdigos ka itinaldaw, kan agdigos ka pa itinaldaw, kan agdigos kanto pa itinaldaw, kan agdigos kanto pa... Napay nga ulit-ulitin mo ti agdigos ka kainaldaw. Ay? Kasi, yun ang katotohanan ng kail. Magdigos ka ng araw-araw para hindi ka isukat ni Antibanang sa gwapaw na nagdadawat ng silay. Ang utak man na dito asilay. Kung nada asili tiga po na nga agsubli-subli dito. Jakpatin. Parutan ka man lang ang asili. At nagsardengan tag dadawat iti silay. Ngimnimot gayam ba ng tiranrataan na. Nagsagana ka ita asilay. Parutan ka nakas to. Nagpiksa kayam. Naparot ko tipon ti silay. Inteng! Magantan! Nakaluto ako! Di ba nang? Inteng! Mangal daw tan! Ang mangpurusak pa iti silay. Ne! Apay ngay! Naparot matantimulak asilay. Jakab mo Ne! ang mga nunauman nga agbibiyay. Ne! Wano, ang mga no sa bali nga mintagal ala iti bunga na. So pinarot ng tibagbagina. Anya? Ay, Inteng! Awan mo na talaga! Agraman silay, inraman mo, gapo iti inutil a panunot mo. Kan gapo iti palsaw a suspetsam. Kuha ba na? Iti day tangay naramid mo, Inteng. Agsinatan! Ano? Sili unli? Sina na kaon? Wan! Gapo iti silay. Agsinatan, Inteng! Manawon ni Antin, kwarong. Simurot sa amot iji agdadawat iti sili. Agda dito'y nantay, angkal. Dito'y kanon balay kong agyan. Wan, Inteng. Dito yakon balay ni Kwarog nga agnaed. Aga bangak iti first floor. Naragsakak no si Syaklaeng. Taawan ti agat atap kanyak nga adda kasinsin narak ko. Wenno ka relasyon ko asa balay. Kuha. Sige, panawan kayo pa ito tagsarita kayaw. Ngam di ka gubal laglagi pa niyaw. Adda kayo dito'y balay kaw. Banang. Agawid tan ije balay. Anyalangan ti makuna dagiti ka baranggayan tayang. Do dito'y kakit din balay ni Kwarong nga agyan. Agyanak dito'y aginggang agbalbaliw ka. Pagat atapan nakit din, gaputag papapintasak. Uray ti agdaw-dawat iti silay, pagatapampay. Agraman ti silay, pinarot mo. Kwa,
Mulak manan atay silim. Sibsibugak iti inal daw. Barang agbiag. Manipod ita. Agsi natapay laang inteng. Ipakitam pa iti panagbalbaliw mo. Sakbay nga agsubliakan ka. Maawatam ka day. Saan ka di abanang? Agawid ka ni balay. Ikarik, saan ako nga agsuspitsya pa iti sa balay? Kun inaldawa ko nga agdigos takno na bangloa. So apa nga asim, tagawid ka kumandungo. Ay, Kapitan Enteng! Agdadawat la iti siling ang pinagatapam iti sabali. Ala, ipakitam ti panagbalbaliw mo. Tapno agsubli ni nanabanang di tabalay nyo. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabali pa'y nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysunan. Dawanan ang labi na tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat kan iti direksyon ni Voyji Puklay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.